tsa ka ntsole botlhoko wa bona tsopa wa ipaka ke ntsole matlhoko wa dinweleng ke bina mang le mang ya itsebanye le mohale pineng le tswana le mokgebete le motlhokisa botsitswa ebe ke ho lona diboke ke tlo nka kolana tsa lona ka kgau ya mmino le matswang ya lona banna le kakatletse e tswa le nnete le tshwanela mpatšhele re ke iketsengwa motswase kopaneng tatwe petro ba letsopa ho ba le nna ke be ke tlamea kotisa ka thata jalo ka ke le mosebetsing ha sebetseng tswa ka ga matsoebe wa leleme le fetoa kwa le sabola le gata le lekisa ditshotleo tša difidenteng tate petro ke tšhantse segwa ke se gatang o nkgola mona sekala pele ka o ntsamaela dinyaka sego go tsona dimpetse ka thupa ya bitswantsi le ya bitswantsi ya menagano ke la roya ka tlesole ya o nagana di etsagala sa etsaetseng ka jalo le sa etsaetseng ka lamao bane le tsa lemo tsa fetijanisa dibata di nkimeletse ke ka gona motho ga ka itlama ka ge go nna ka fumana tlholote ga e le ntle le mona teng motho o sa tsa ba itua le thakwa a itshwela mohuba ba ipheka tlhola ntate fetoa a ke swata le leme ke menaganya dithupa ke gommen ye mosatlho a motho a se kopane ke hodisitswa ke a tate le nna taka dithata ka hodiswa ke maleme ya bogale le nna laka le bogale ke hodisitswa ke sekikitsela thaba mosianeng a mpinyela ga e se dikoting sa mophato o tasalo mosapa kwana o dima ga motshabeng ke ne ke binela ke ntate temane o gale ke ba dikokong gona sephopaneng ga mogena pulela ke bua ka ena moena wa ka mokete wa petoa nna ga ke a bolola mabolwa a na makomiti ke bolotse gale kgotlho e santsane le mpeso ka ba e ba le makomiti ke monang ke binela ke bontate dikoko lebese ke binela ke sa kene utaga ka pomosakaso ke binela ke bontate mamue motšhini wa sefateng ga bogamoga le thabisa ke binela ke bontate senkumokone wa gamagapame ga e soma ke kitela thaba batho beneng ebe ga ba bina kwamakwama ba bine ba ene le tsena dikwete kwama diphokolwa ke mmalekgwatlha wa diphakweng diphokolo ke ntate ka bošabane wa se bate motseng kgalagadi ke bua ka ntanta mmammalo le tloko ke monongwe ga leswile kolo e setse mathateng ke ka gona ke le ntate fetoa ke tswang mmetlong ga ke sana yona nako ya o binyana le bašwanyana ntate fetoa thaba ke enoloa fela ga letsatsi le ya tamela o tla tšhaba ke le bateng wa lokisa dikwama ba ke ntse ke tseba ke le sikwa megaeso le mabinapinyempeng ga ke le sikwa le matlai ya kwama wena ngwane sefola e se dumela dikwama se bona sa motho wa sekopane nna ke a boti ya palama ya mokhutswanyane moena wankgwa ditwata setšhabang ke tau ya go twa sa kwala selao se senye bothaka kono kwa ipanteng laweng sa tau ga o bapalwe go ka kena banna ba tlhometse ka dikwakwa le ka magumo go ga le ba tau botlhotse banna ke ha ye bakeng tsa nkgabo le hantsie motseng a eso a se kopane petoa wena ngwane somagofa ke bona kolo e batla go tsitsinya e dile ntse tašha e be ntso ya baka lehoko nna ke rate ga o tsekiswana mabakeng ga e se motseng a se kopane mme ga e soke ka bana ka magele seemeng ke go ke pitsi le hašia le kgamela motho a se kopane mong ga go ke setlaba ba tsogetse kgau e le nnete kolo kgau se e tshwanela ja ke na le jano a motho a se kopane tsatsi le ka šaba tlhoko dimatseleme le otle kola sefatlhong ga ntse le otle le batla le engwe sa kopane ke sa ke le teng dikoki pelo ya ka e batla e foka kgotso a tswile sekoko ntwatapaki nna ke kgaitsedi ya dineo o se dirisi e nkileng ka phela le yona mahwata teng bakeng tsa nampa e kile nampanya ipala le ka itsheding ya masetsadibete masebetse ya tswang ka legato go šwa wa motho e ka o šwile kgongwana ke mo batho ba neng ba lemala ba lakiwa ka ditwashe matlhong batho ba